ישעיהו בן אמוץ שהופיח את עמו יום אחד ישב על גג בשוב ארבעים ויראה את כל העיר כפוסה על כף ידו ויבט בה ויאמר במאור עיניים כי מציון תצא אל העיר חזרו בונים ויקימו את בתי הבית ויצא שמעה רחוק אל עמים ולאומים כי דבריו של הנביא משאב ארבעים כי מציון תצא תורה יצחק וברבנל מצא זיווג מן השמיים אספריקה וזיאל נדוניה החתימה צלה כי אביה רק חיית כבר שנים כולם אמרו לה לא ירצה בחב אחד מי מילל ומי פילל שאספריקה תינסה לדון יצחק לדון יצחק לדון יצחק וברבנל הפוסעת לחופה בידו נצחק החזיקה כה זוהרת ויפה חן ויופי הם לא הבל הייחוס אינו חשוב דו נצחק ואסטריקה זאת הוכיחו שוב ושוב מי מילל ומי פילל שאסטריקה תינסה לדון יצחק לדון יצחק לדון יצחק אברבנל שבת שלום ומבורך